Como case no ti norme tine o protest rally. Chung tini oro Thaiman karun ke amo protest rally tini koikin sedang tini kopita no rap khaja ma chung oro protest rally khane khayo chung khadama panda khuna khorang kisale khadama panda bago tini li chung nogo asogoi tongmalia tini bukharo rompre shopre khaye salsa por salsa o gotana ong tono abba kisung ong bago chung khorang kisana ma khale tini kopita tipurano nogo hawire khai kalangoi bono muthare rekha jaga wona jilma bago hok khaisana ibu sasi kuno sia le kapora kore rang kesa kuroi jibe khange chung khumai ke malaye bono chung ma ba malai ko sam thema dor nasiye kisa khal khane chen khal khaika chubaka chung nogoi belai jok khanangka obon omo bini asani ta go gure jak sab khai kalangka so bor thanta tam khaika chung obot khana pressure ine ambasa khana kai abon pore ongbai phi ta taisa gobang borok chin yang Srinagar thana abo sin bori bo sa chaijona rep khaija abono tei bo chung selengma masawo tamni thangkai chini bori bo sarongno kono jaga o save kore kha tongnani janani himnani borinani jethani jaga pho abake chondale khawani bonangka bori bo sana simiya chala bo sana bo chung khazar chala bo sarongno ro je hamne sikra wansuk mono noro omhaino tawan sokti hamya sikra tawan sokti chungno bahana jog dibi jog boma jog hine wansuk khawanati oba hamya oma hai hamya wansuk mono bor khaidi saksana solaidi tabore desona solaidi chinti pra hasten bumo hamya ta khaidi chung oma hai kuno din oma situation no tak first time khnaw je baireo khnaw gobang ma oma hai re bumo saisong ta thangdi sabna saisong ta handi oma hai ta kandi kintu tongmu khnaw ta chini khawas oma hai khnasu abage omoni main uddesho kha chanai nongnai o drugs ro nongai chanai tongnai ro obo bo chung bolo selengo naidi chanani bagoi nini buma bo khana bo tharmano nung siko nung angkhalmano nung borono bo tharmano nung borono rep thaimano omo se chini korma lama obono chung gur khadi o drugs phanai rono drugs nongai rono angbalen selengo abage nung abo hamya sidra chama abo bai nung ta bai jak deni nini langma se kotor nung je isono no ya kong pura herika nung jonom mangkha nung o haw sakap bhaike ka hampai nung khaithana opose saksak ni slide hono ampai hamya no tawang chudi joto bosaro no kasaro joto boma bokhano kasar sangne bosana naijomdi sangne boma bokhano bomaya respect ridi tai chung je rap khane rono chung sawa pani sabone kaisa chini bukhuk juk class 9 poribo bono bo rap khaijakha a khane rongke kologro a khane ro tabu bini bumongkai rajesh bin bumong tai masan pe anggung bokhanta bor duijon asami romjak asami tabu ging rap khaijak asami tabu yokjak belnajak abake abon request usibe ko khalai tongo kai bore case ro gobongma IPC no rijak khaifan bor yogi belman khaika kintu aino to asuk gobongma karak case khaiman pore belman ani kono question khaiya engkai chung abo next time chung ting bore mo thathanai salainai chung tangi bor no belman kha engkai abor pore bo belmanoi bo nogo phai borono domkiri tongkhaika norok case uthogoi nadi engke naidi busuk jora tamong kha chin onnai प्रतिबाद chung phuna dino khaije malanglia chung justice semaya abakoi chin bosarongno angbalai maya nango om hai bori bosa basa naithonai thorongno chung phun save kori kha chung bosa khaina bo kisi kiri kha abakoi chung balai khawa tongoi shanti maya nogo tonga shanti maya nogoi balai khadu khunangoi chingtino abono step no chung pisalayo Bodol Business Women Welfare Society IWWS ini yang secretary bumong ka. सपना देवी हर जगह में अभी एक महीने में 4-5 ऐसा रेप हो रहा है इसलिए मैं घर पे नहीं बेच सकता क्योंकि मेरा भी बेटी है आज दूसरा दिन में आपका भी होगा उसका भी होगा इसलिए घर में कुछ सब बेच नहीं सकता इसलिए अब सस्ती मिलने के लिए हम लोग जितना मदर है हमारा बेटी है सब हमारा साथ एक साथ में आया है क्योंकि आवाज़ उठाना चाहिए हम लोग घर पे चुपचाप ऐसे बैठेगा तो आवाज़ नहीं उठेगा तो कौन आएगा साथ में वैसे में तो चुपचाप नहीं रह सकता क्योंकि हर पल ऐसा हो रहा है दिन में तो गवर्नमेंट सरकार अभी भी कुछ नहीं देख रहा है पेंडेमिक से चुपचाप बैठा है तो कितना दिन हम लोग पेंडेमिक से चुपचाप बैठेगा पेंडेमिक तो ये साल में भी ख़त्म नहीं होगा अगले साल में भी ख़त्म नहीं होगा तो आवाज़ तो उठना चाहिए हम 2-3 साल भी जितना लोग होता है आवाज़ उठाएगा यहाँ पे नहीं होगा तो हम कोपिता त्रिपुरा को भी जस्ती मिलना चाहिए क्योंकि कोपिता त्रिपुरा अभी 13 साल से वो क्या पता है उसका माँ पापा गाँव में रहता है कुछ पता नहीं है तो इसलिए माँ को कैसे हम लोग समझा सकते हैं बच्चे को कैसे समझा सकते हैं इसलिए हम लोग यहाँ पे आया है क्योंकि हम लोग जस्ती मिलना चाहिए जस्ती जब तक नहीं मिलता तो हम लोग आवाज़ उठाती रहूँगी आवाज़ बंद नहीं करूँगी अब लोग ये प्रोटेस्ट कर रहा है
क्योंकि हम लोग जितना बच्चे लोग त्रिपुरा में अभी 4-5 जगह में रेप हो रहा है ना, इसलिए हम लोग आवाज़ उठा रहा है। आप लोग कहाँ तक क्या रैली वगैरह प्रोटेस्ट कैसे करेगा आप लोग? क्योंकि हम लोग परमिशन लिया है, कल भी हम लोग डीएम साहब के पास गया था, लेकिन अगरतला में हम लोग नहीं किया है। इस वजह से हम लोग तुम लोग एबीसी एरिया में जाओ, तुम लोग यहाँ पे प्रोटेस्ट करो ऐसा बोला, तो हम लोग आज इधर एसबीसी में पीएस में आके हम लोग परमिशन लेके अभी पूरा हम लोग यहाँ पे रिलीज करेंगे। में आप लोग क्या कुछ मेमोरेंडम ऐसा देगा? हाँ जरूर जाएगा हम लोग गवर्नमेंट के लिए। कब जाएगा? कल परसों से हम शुरू करेगा, क्योंकि ऐसा चुपचाप बैठेगा तो नहीं होगा ना। पानी सागर में हम लोग जाके आया है, फिर जाऊंगे, क्योंकि अभी वो पानी सागर का जो रेप हो रहा है अभी भी उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, अभी भी वो उठ नहीं पा रहा है, तो कुछ तो खबर नहीं ले रहा है, ऐसे जाके तो नहीं होता ना, तो उसका लिए भी हम लोग आवाज़ उठा रहा है। किस प्रोटेस्ट कर रहा है? हम लोग त्रिपुरा बुरई सोसाइटी और इंडोनेशिया वुमेन सोसाइटी से বলতে চাইবো যে এই সব নোংরা কাজ, আমি রেপকে বলবো নোংরা কাজ, এই কাজগুলি তাড়াতাড়ি খুব শীঘ্রই এই ধরনের কাজগুলিকে বন্ধ করা হোক। আর এই সব ধরনের যারা নোংরা কাজ করছে তাদের জন্য ভালো বিচার হোক, শাস্তি হোক, ফাঁসি চাই আমরা। আর সিবিআই তদন্ত বিশেষ করে আমি চাই, কারণ আমি বলবো যে 1-2 দিন তারা জেলের মধ্যে থাকবার মধ্যে তাদেরকে ভেল দেওয়া হবে, এটা তো হয় না। কারণ যারা দোষী তাদেরকে তো এইভাবে ছেড়ে দিলে হবে না, যে তারা 2 দিন পরেই তো আমরা মাফ হয়ে যাই যে আমরা কোনো ক্রাইমই করছি না জীবনে। এইসব চিন্তাধারা তাদের মাথাতে এসে পড়বো আমি ধারণা করি। কারণ প্রশাসনের দিক থেকে নজর দেওয়া দরকার যে না, যেহেতু দোষীকে দোষীর মতোই রাখতে হবে, তাদেরকে শাস্তি দেওয়া হবে। কারণ আজকে পপিতা ত্রিপুরাকে মারা হলো, কালকে আমার মেয়েকে মারা হবে, কালকে ওই দাদার মেয়েকে মারা হবে, এইসব তো চলবে না। কারণ ত্রিপুরা রাজ্যে কি চলছে এটা আমি প্রশাসনকে প্রশ্ন করতে চাইবো যে ত্রিপুরা রাজ্যতে কি শাসন চলছে, কারণ খুব তাড়াতাড়ি এইসব ঘটনা নোংরামি জিনিসটাকে বন্ধ করা হোক। আর আমাদের মেয়েগুলোকে খুব শান্তিভাবে আমরা ফ্রিভাবে কাজকর্মে স্কুল কলেজে যাতে আমরা নিজের ফ্রিডম করে আমরা চলতে পারি, এইসব তাড়াতাড়ি ব্যবস্থা করে দেওয়া হোক। আমি শ্রী মাননীয় বিপ্লব কুমার দেবজিকে এটাই অনুরোধ করব যে খুব তাড়াতাড়ি দোষীদেরকে ধরে তাড়াতাড়ি শাস্তি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করব, এটাই বলবো। আর আমার ত্রিপুরাবাসীর যারা ভাই বোন আছে, যারা মা হয়ে আছে, বোন হয়ে আছে, তাদেরও দায়িত্ব আছে নিজের মেয়েদেরকে খুব ভালো সুশিক্ষা দেওয়ার জন্য। ছেলের মা বাবাকেও আমি বলবো যে ভালো শিক্ষা দেওয়ার জন্য। আর এইভাবে কোনো দিন বসে থাকবেন না বাড়িতে, আমার মেয়ে আজকে হয়েছে কালকে তোমার মেয়ে হবে, এইভাবে আমাদেরকে সহযোগিতা করবেন যে এই সব ধরনের কাজে আমরা যাতে এই সব নোংরা কাজের থেকে আমরা প্রতিবাদ করতে পারি। এই সবগুলো আমি অনুরোধ রেখেই আজকে আমার এই কথাটা এখানেই রাখলাম।